In the court, where were you the night of Kweng Chung house robbery? I was actually in Hawaii with my wife and my kids. Well, to be honest, mi have a dream seh a yuh do it, and my dream dem never wrong. Excuse me? Mi have a feeling seh a yuh do it. Mi have a strong feeling seh a yuh. Yeah, well, yeah, but I Look pon mi left eye. Look pon mi left eye. Yuh see how it a jump? Yeah, that mean yuh guilty. Yuh guilty. Yeah, with all due respect, that's just the feeling. And with all due respect, you're going to jail. Yeah, I have my itinerary to show you. Boss man, everything inna my belly bottom a seh a yuh do it. Mi have a feeling seh a yuh. Yeah, I was actually in Mi have a feeling seh a yuh. Yeah, but I have Mi have a feeling seh a yuh. You're going to jail.